Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Hello, hello, bon nochi, bon nochi tur hende. Welcome back na Unfuckwithable. Awe ta djamars, dus bo sa kiko esei kier men. Mane tur djamars e glas di biña semper tei. Mi kier a gradisi bo djawo kaba pa join nos. Mi kier a gradisi Credits, Swing Master, Subway y tambe Mindset Reset pa por hasi e episode aki posibel. Awe of course nos tin cu nos Gislady Angela in the house. Bon nochi. Hello, como bai? Bon nochi cu bo, pa boso. Nos ta contento di te un bia mas. Yes, mi ta sinti mane ta hopi tempo pasa cu bo ta kinan. Sí, mane di aña pasa. Sí, to. Esei ta un joke cu nunca ta bira laf, guys. So, uh, atrobe mi ta hopi glad di tin bo kinanan y awe nos ta bay papia di un tema cu ta un tiki gevoelig. Pero nos ta bay haci nos best pa open up full, paso e tema ta cinco tip clave con pa ta exitoso den 2022 sin e amor di bo bida. Yes. Esey ta un tiki dificil, no? Sin e amor di bo bida. Si, paso e ta painful. Si, paso el a min hopi, no? Exactamente. E ta min hopi pa bo. Y ora algo ta min hopi, kico ta pasa ora e no t'ey mas? Ah, bo ta sinti desilusion, tristeza, dus bo ta sinti cu bo ta bay mane den un buraco, mane down, bo ta sinti e por hasta bin cu depression, anxiety, tur esena por bin cune. Dus Yes. cosnan eigenlijk negativo, bon pone así. Sí, dus e ta bin cu emotionsnan cu eigenlijk nos kier avoid, lastimamente. Pero awe nos ta bay dive deep den cinco manera con toch nos por maneha esaki mas miho cu nos por. So, e ta un tradicion, um, mane tur siman, si by any chance bo ta tuning in pa prome biaha, Unfuckwithable ta ora cu bo ta fully in tune cu bo mes. Dus bo inner peace ta bo foundation, um, opinion di otro hende no ta afecta bo. Kico hende ta pensa di bo no ta afecta bo. Yes. Pero e palabra unfuckwithable tin bia ta trece un par di pregunta, un par Oh, di yes. vraagtekens, un par di caranan straño. Tin hende ainda no ta comprende. Sí, pero bo por splica ora kico e no ta? Sí, e no ta egoïsta. Pasobra hopi hende ta pensa mane e hende aki ta kere ku e ta masha kos of e no ta wòri ku nada mes, dus nada di emoshon di otro persona i e no ta asina, nèt al kontrario, e ta ku dor ku mi ta wòri i mi sa kua ta e kaminda korekto pa skohe pa mi por ta bon, dus e ta unfuckwithable den un manera positivo. Yes. Esei ta e keyword actually, positivo. Yes, positivismo, Pasobra juist korekto. ora bo ta unfuckwithable bo kier krese, bo kier kambia, bo kier siña i p'esei tambe nos ta bisa tur siman Si bo kier add anything, bo tin un perspectiva pa add, please do add of un experiencia cu abo a pasa aden. Kisas esey ta juist net locual nos mester awenochi pa scucha, cu lo por yuda un otro hende tambe cu kisas ta den un situacion facioso. Pero bo Correcto. perspectiva a yuda nos siña algo. So, Yes. guys, um, bo por wak un rato den e comments si nos tin algun hende tuning in. Sí. Aha, awesome. Bon nochi tur hende. Yes. So, ban cuminsa cu e topico di 5 tip clave cu lo yuda bo ta exitoso den 2022, aunke e amor di bo bida lastimamente no t'ey. So, tip number 1 ta take time pa grieve y actually sinti bo emocionnan. Anto, is bisando esey so mi ta hendo di gerel. Paso e grieving por take time. Hopi time, tiki time, depende di e persona y depende con bo ta grieve. Y manera, ya, nos no ta echt papia kinan solamente di e amor mane como pareha, sino mane e grieving por ta un persona cu a fallece, por ehempel, e amor di bo bida. Con bo ta bay surpasa esaki? Con bo ta bay deal cu bo feelingsnan na e momento ey pa bo ta un miho version di bo mes? Con bo ta bay haci esey? So, ami a pensa antes cu ora bo ta mustra emocion, e ta un weakness. Dus ami nunca no tabata pone atencion na mi emocionnan. Dus un ehempel, mi ta acorda un tempo mi curason tabata asina kibra, Gislady, cu mi no por a pensa riba nada otro. Pasobra e doló ta asina intens ku un rato mi no ta bezig, un ehèmpel, mi no ta trahando, mi ta pensando leu un rato ki mi tin ku kumpra mas lat i despues diripiente e doló ta bolbe hit. Anto pero e neiging ta pa buska distrakshonnan. Korekto. Bo ta avoid e feelings, bo ta avoid kiko eigenlijk bo ta supose di sinti, kual emoshon ta kosnan normal pa nos sinti, nos mag di ta rabia, nos mag di ta tristu, nos mag di ta kontentu, nos mag di yora. I hopi hende ta pensa, no, nos mes ta semper contento, nos mester mustra e mihó di nos mes. Cual esei no ta un hende humano normal, si nos wak e bon, pasobra nos ta supos di sinti tur cos. Sí. Pero mi ta sinti si cu tin un tiki manera un presion pa actua como si fuera semper tur cos ta perfecto. Mi no sa si abo ta sinti el. Ami no ta haye e ta normal cu ban bisa bo colega ta mi puntra, hey, con bai cu bo awe? Enton bo ta bisa, bo sa, mi curason ta kibra. No. Mi no por a Mi ta drumi bon. ayera. Por ta bo tin un doló einan, pero yo hende no sa. Ja. I no ta tur ora nos komo ser humano, òf ya, mi ta kere e kultura di Aruba tambe ta asina, kisas ta hunga un ròl e kultura di Aruba, ku nos no kier pa e otro sa ku nos ta sufriendo. Nos kier pa nan pensa ku nos ta den gloria. Semper. Sí, ku nos ta bon, ku tur kos ta oké. Anto te ku ora bo no por mas, i ora kisas asta por ta lat, pa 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 yuda soluciona esaki mientras cu na un principio caba bo por a haci esaki na e manera corecto. Dus verwerk bo emotions. Corecto, Yes. si. Dus pa Papia mi- di dje. Si. Si. I pa mi, con pa haci esaki tambe ta pa duna e emocion un luga. Un ehempel, hopi clave ta bai den bo camber, cera bo camber, paga bo cel, Stop tur distraction, esei ke men kita Netflix tambe. Bo sa, no. Paso ora ku bo tin doló hopi biaha bo kier escape. Bo por ta papiando ku binti hende pareu pa wak ken por entertain bo. Korekto. Of kua series ta mas entertaining. Pero una bes bo paga eseinan, anto duna bo kurpa e chèns di sinti e doló i e ta awkward, e no ta algo ku bo ta look forward to. Pero guess what? E ta proven, si, ku una bes bo uit e emotion, E emotion cada biaha ta baha di inten ¿Cómo bo ta bisa e palabra? Intensidad, Yes, sí. e palabra cu nunca mi no por spreken uit. Pero esey ta, esey ta un fact. Sí. A mi mester a siña esey. Y mi no sa si, ya, nos tur a pasa aden cu ora cu bo ta sinti cu bo a yora, por ehempel, yora ta un parti di esey, dus pa bo por pasa daarover. Ora cu bo yora, Despues bo ta sinti bo manera un alivio, manera algo a kita for di bo. Bo ta sinti manera, ha, manera ok, na mi sigui. Despues kisas e emocion ta bin bek, kisas bo tin ku yora atrobe, kual ta normal. I anos ta pensa manera, no, pakiko mi mester yora of pakiko mi mester hasi tal kos. No, e ta normal. Pero si nos mester pone atencion na e emocion cu nos ta sinti y no djis avoid, pasobra ora esey por dura añas prome ke cura. Sí. Y hopi biaha ora di avoid emotions nan tambe e por bira un, e por bira un adiccion na algo, un substancia cu tin biaha bo tin usa como un escape. Correcto. En bes di bisa cosnan super erg, bo por hasta bira adicto na Netflix. Bo ta binge watch yen yen series pa dia pasobra bo ta AO, bo no ke traha. E ta bira un manera pa escape. Pero e ora esei tin un efecto tambe su tras, no Jen? Bo ta imagina bo cu bo manera di escape ta e Netflix, e ora ta bay bira un dia cu bo no kier haci nada mas. Dus tur bo ambicionnan di bida a keda den un kashi sera, paso segun abo djis wak un pelicula esei ta satisface bo cual e ta eigenlijk bo ta sugarcoating. Yes, bo ta eigenlijk escaping. Completamente di e dolor cu bo ta sinti. Correcto. Mi ke manda un saludos. Está Nos tin, sí, nos tin Gislaine ta on. Bon nochi, Gislaine. Bon nochi. Nos tin Rosa. Hi, Rosa. By the way, Rosa, anytime bo ke add bo ervaring, un perspectiva, lo mi ta hopi open pa scucha. Nos tin Monique. Hi, Monique. Sí, Welcome nos back. tin Caridad tambe a manda saludos. Saludos. Hands in the Sí. air. Nos tin Junior Webb. Hi, Contá. Junior. Sí, y nos tin Natalie. Tambe bisa Hi, welcome guys. Pensei agora me apuntar, pero una tu está. Sí, no, nan tei, nan tei. Sí. Awesome. Paso ta nos, nos unfuckwithable family, dus welcome na boso tur. Pero biniendo back sin e punto, Gislady, di con mi ta menciona cu mester uit e emotions nan tambe? Paso si bo tin meta den 2022, si bo actually tuma tempo pa verwerk bo emotions nan, bo ta libera bo mente pa e ora bo por haci otro actividad nan. Paso e ta un feit cu bo tin dolor, esey no ta bay kita y e ta haci hopi dolor. Pero si bo uit e, mane bo mes ta splica bo tin mane un feeling di alivio. Anto una bes bo sinti esey cu bo mente y curpa haña e chance di uit e, awo bo tin e chance di bay pensa riba algo otro. Sikiera pa un rato. Sí, mi kier bay duna un ehempel kisas pa e ta un manera mas facil pa wak esaki. E ta mescos cu, mi ta bay duna un ehempel. Fin di aña mi tabata tin un lista cu mi mester yama. Mi mester yama por ehempel dokter pa mi djente, mi mester yama dokter pa mi yu, mi tin cu yama Crown pa bin drecha mi frigidair, mi tin. Mi tabata tin un lista, anto cada bes mi ta avoid e lista pasobra ami ta un hende, mi ta gusta WhatsApp, mi ta gusta traha riba computer, pero ora di yama e ta mane, esei mi ta Ta mane, tranca. sí, anto mi sa cu eigenlijk bo mester haci prome loke cu eigenlijk bo no ta gusta. Gusta. Ta wando I di un know. esei ta bin. Ai, sí, no? Mindset reset. Yes. Dus, pero tambe mi tabata sa cu, por ehempel, si mi yama Crown, mi no tin tempo pa atende nan pa bin mi cas. Dus, p'esei den mi achterhoofd tambe mi tabata sa cu mi yama pa un afspraak, mi no tin tempo pa bai. En todo caso, awe mi a dicidi, mi ta bai gewoon den mi lista tur cos, mi ta yama tur cos. Y despues bo ta sinti un alivio, enton bo ta bisa, wak con facil e cos ki a bai. Wak con facil cu mi a djis tuma un dia di mi tempo, haci tur loke mi mester a haci, y awor aki mi ta sinti mi manera liber, manera cu mi no tin un comi tras cada bes ta bisa mi corda riba esey, corda riba esey. Mesun cos cu ora bo ta grieving, si bo ta avoid, e ta keda aki tras somewhere, e ta keda den bo achterhoofd cu E ta kòrda ku ey, nèt e emoshon ta bin, no, mi ta shut it down, mi ta bai hasi otro kos. Pero bo no ta bezig ta kura, bo no ta bezig ta laga e kos bai di Mi ta bèrdat. kere esei ta e palabra, kuramento. Sí, bo mester kura, bo mester heal. Juist. I e úniko manera pa hasi esaki ta pa actually sinti bo feelingsnan. Cual no ta wòrdu propagandá niun kaminda. Nos ta biba den un kultura ku ta bisa bo escape, bai bebe, happy hour ta kuminsá early, bo tin tender, yen kos Di tin pa mucha. bo. Di Para bo no mucha grandi bo ta, no ta yora. Exactamente. No, e tin un feeling, e mucha tin un feeling. Kiko a pasa? Yes. Dikon e ta yora? E tin doló, e ta sinti rabia ku tambe e ta yora. Kiko? Pakiko e ta yora? Yes. I anos hende grandi ta mesun kos, pero nos ta avoid. Sí. I ami ta pensa tambe ku hopi biaha ora bo tin e heartbreak, e feeling ei di hopi doló, bo ta pensa ku ta bo so ta sinti el i e por sinti tambe manera ku no tin niun solushon mas òf no tin no salida den e sentido ku bo ta hopi depressed, pero ku sin e persona einan ban di bo e no ta worth it mas pa kore tras di bo metanan. Korekto. Anto esei no ta nesesariamente bèrdat. E por sinti si asina e promé dianan, e promé siman, e promé luna, E ta hopi duru, pero una bes bo duna bo mes tempu pa grieve, atrobe e palabra ku mi no por bisa, intensidat ta baha di e emoshonnan. I bo ta liberá bo mente pa tackle e ora e otro metanan. Pasobra bo sa kiko mi ta kere, Jen, ku e persona ei ku bo a stima hopi, kual ta bo pareha, e por ta un famia, e por ta ken ku ta, e persona ku bo a stima hopi, kisas e persona ei tabata esun ku tabata push bo den bida, esun ku tabata Mane e motor tras di bo, pero actually bo mester pensa ku at the end abo ta esun ku tuma e desishon pa bo por a yega na bo metanan. Dus no kere ku paso e persona ei no t'ei mas esei kier men abo no por sigui ku bo metanan, ku abo no por sin e amor di mi bida, ku ami no por bai dilanti mas pasobra mi no tin e persona ei. Cual ta pasa hopi, vooral den den e parti aki si den pareha mane, ah pero e tabata esun cu ta gana placa den cas, awor aki sin dje ta con mi ta bay haci aki. No, abo tambe por, abo tambe por riba bo mes, bo por y bo por tin bo recuerdonan bunita si di e persona. Wow. Si. Pasobra tin bia nos ta bisa bosa, nos no ta bay pensa mes bek riba e persona, pero si tin beautiful memories. Si, why not? Yeah, ta deserving pa pensa bek riba nan, right? Correcto. Pero eigenlijk, locual bo acaba di bisa, nos ta yega net na punto number dos. Yes. Cual ta take care di bo mes. Dus un punto clave tambe pa bo por logra bo metanan, aunke amor di bo bida no ta ei, ta pa abo zorg pa bo cuminsa take care mas di bo mes. Correcto. Cuminsa hasta pamper bo mes. So tin biaha ora nos tin un persona special cu ta duna nos hopi atencion, e ta sinti hopi bon. Bo ta Pero bai den ora bo e no comfort zone. Si. Pero kico ta pasa ora e persona ei no ta ei mas? E bashi ei ta sinti hopi grandi. Pasobra ora ken ta bai pone bo sinti special? Correcto. Anto mi ta sinti cu si nos ta geneigd e ora di busca un otro persona pa yena e bashi ei, e ciclus por ripiti su mes. Ke men sea bo ta perde persona of el a kies un otro pareha of mi punto ta, no cu mi ke zona manera Debbie Downer cu tur relacion ta bai caba, pero mas den e sentido cu nos no por depende si 100% cu un otro hende ta pone nos sinti special. No, Cu nos no. mes por tuma e charge ei over. Correcto, nos mes mester sa di balora nos mes. Hopi bia nos no ta balora nos mes, nos ta, nos ta take nos mes for granted. Nos, eigenlijk nos sa nos capacidad, pero nos no ta acknowledge esaki. Nos no ta bisa mene, hey Gislady, you're doing a good job. Ey Gislady, bo sa, mi ta proud di bo. Nos no ta balora nos mes. Anto esey ta un parti cu ta hopi importante pa bo por sigui dilanti. Pasobra ora bo reconoce kico bo ta bon den dje, bo ta bisa, hey, mi por mas ke esaki. Pasobra cada bes bo por ta miho version di bo mes. Entonces esey ke men cada bes bo por traha riba bo mes. Entonces e ta importante. Si, y ami ta sinti tambe cu tin biaha bo tin cu pamper bo mes. Mane, En bes di warda pa e persona eigenlijk ku semper ta treat bo, bijvoorbeeld un ice cream, dikon no treat bo mes? Correcto. Si ban bisa bo ke wak un movie, dikon no bai bo mes? Si, bo sa kiko ta kos hopi biaha ora ku nos ta ke persona, nos ta lubida nos mes i nos kier pa hasi tur kos pa e persona eigenlijk. Dus bo kier pa e persona sinti bon, kual ta bon, pero bo mester kòrda tur kos ta un balans den bida. Bo no por djis duna duna so. Kòrda ku si bo cup ta bashí bo no por duna mas. Dus zòrg pa bo cup ta yen i si e ta overflow e ora bo ta keda duna. Bo ta duna, Sí, juist, dus juist. dus asina mester ta, dus un balans. Tremendo, pero mi ta kòrda si, mi no sa dikon mi a haña un flashback. Ku tabata tin un dia ku mi tabata asina kibrá, kurason asina kibrá, i mi tabata yorando i yorando. Mi a wak mi mes den spil, mi no sa kiko a klik, mi a wak mi mes den mi wowo, anto mi a bisa, ami ta bai take care di bo, no worry. Ami ta bai make sure ku bo, ku bo ta bai sinti mihó. I ami ta bai pick bo up. I ami ta bai zòrg pa bo. Anto esei tabata un connection asina deep, Gislady, pasobra e ta mustra manera tabata un mihó amiga ta papiando ku mi. I mientras ku ta bo mes. Ta mi mes. Pasobra bo mes konosé bo mes. Yes. I i nunka den mi bida esei a yigi pasa mi ever before. I bo sa Jen, e ta manera un switch, no? Pasobra hopi biaha ora ku bo ta den e slope einan, ya mi ta yama e un slope of den Un dip bo por e dip bisa. einan, bo komo hende bo tin e tendensia di kon mi ta bai sali fe koki? Yes. Mi no sa kon di unda mi ta bai saka e forsa. Anto ta yega un momento ku dor ku kada bes bo ta bo ta yena bo mes ku e palabra, por ehempel bo ta lesa un buki motivational quotes, bo bo ta hasi diferente kos, anto ainda bo ta sinti malo, ainda bo ta sinti malo, pero ta yega un dia e switch ta gewoon pam, e ta manera un switch, pam, ok, Ta sende. let's do this. Anto e ora, pero si bo no ta trese tur e bon vibesnan, bon positive vibes serka bo, Switch ei no ta switch. Sende, ja. Si. So, ami ta pensa, hiba bo mes lama. Treat bo mes. Tin dia hasta ora ta dificil por ta pa lanta for di cama. Make sure cu bo a peña bo cabei, bo bo a verzorg bo mes un tiki. E conan chikito, chikito, chikito ta haci cu bo ta sinti miho. Si. Anto una bes bo ta cuminsa sinti miho dia tras di dia, pasobra bo ta cuminsa sinti un tiki proud di bo mes tambe cada stap cu di chikito cu e ta. Despues inderdaad bo ta sinti un dia e switch ta sende ku ok, kiko tin next awe? Korekto. Ke men e doló no ta kita di un dia pa otro. Nos ta hopi realistisch, bo sa over di esei, pero poko poko, baby steps. Korekto. Baby steps. Mi ta kere nos tur a pasa den ora ku nos tabata tin nos first love ever, bo mesa nos kurason ta diferente e tempo ei. Awor ki bo sa mas por pasa den e situashonnan, bo ta bo ta bo ta sali den un otro manera, no? Pero mi ta mi mi ta imaginá nos tur bai bèk den e first love enanan ora ku e promé persona kibra bo kurason, bo ta ful kibrá, anto bo ta pensa, ai mundu a kaba, mi sa si bo a pasa den dje. Honestly, Ami kere mi ta muri. Ba, mundo ta bay caba pasobra e ta e amor di mi bida. Con mi ta bay haci biba sin dje? Anto bo no sa mes kico bida tin pa ofrece bo ainda. Pero na e momento ey bo a kere cu tur cos a caba. Pero ata nos aki. Nos ta lanta bek. Nos por cay un biaha, dos biaha, tres biaha. Importancia ta pa nos lanta bek. Anto ora nos lanta bek, Nos ta lanta ku e forsa ku ora nos tabata ebou, nos por sa bek, hey, kiko a yuda nos sali for di ebou? Dus kada bes bo ta sali mas fuerte, mas Imagina. fuerte. Sí, I i esei ta e esei, kaminda di bida. sí, i esei mama ku mei tambe. I ironikamente, i esaki ta pa mi gewoon mind blowing, dolor ta parti di bida, grieving ta parti di bida Korekto. i parti di madures. I actually, pain por ta un portal pa crecemento personal. Sí, Anto dia cu sí. ami a comprende esey, mi ta mane ok, ok dolor, here I am, mi ta bay experiencia bo pa mi por crece personalmente. Pasobra inderdaad bo ta bira stronger Sí. cada bia cu bo survive algo cu ta hopi Yes. painful. Sí. Ehempel cu bo a usa mi prome amor cu mi a kere mi ta bay muri, di berdad e e emocionnan tabata hopi fuerte, pero awo mi wak bek, mi hasta na e punto por bisa ey danki, danki pa Sí. ofrece mi asina hopi amor, danki pa te mi no sa, beautiful memories. E, i imagina no Jen, awo mi ta kere hasta si nos wak bek, nos ta bisa Hesus pues pa e pa pa e motibo ey mi a yora asina hopi? Pasobra eigenlijk ya bo a crece asina hopi caba Yes. cu el el a bira un dolor minimal. Dus, Yes. bo sa? Sí. Algo mas chikito. Sí, sí, Pero sí. esei ta crecemento. Sí, esei ta crecemento, Sí. sí. Pero ora nos tin... Ah, sorry, mi ta wak bo ta... Sí, sí, sí. Nos tin Rosa. Aha. Rosa ta bisa, Ami ta switch cada biaha mi scucha muziek, e ta algo amazing. Paso pa con down cu mi por ta, mi ta djis scucha muziek y mi ta boost haya un speed increibel. Wow, Rosa, si bo no ta mind, bo por duna nos un idea si ki tipo di muziek bo ta usa? Just in case un persona cu ta scuchando tambe ta sinti un tiki down y por ta ami tambe por usa e genre cu abo ta usa pa pep bo mes ap. Sí, pero bo sa musica ta algo hopi healing, mi ta kere nos tene tambe riba e lista, Sí, mas sí, pa sí. tras, dus Aha. nos lo papia riba esaki, pero di berdad Rosa, esey ta e caminda. Sí, muziek tin un impacto sowieso hopi grandi y toevallig esey ta parti tambe di nos punto number tres. Y punto number tres ta usa bo hobby como terapia. Awor e no ta un hobby por ta cu bo tin ainda. Kisas e ta un hobby cu ainda bo tin cu discover. Pero un ehempel, ami cu percussion, mi ta toca timbal, conga, bongo. Si bo mester pone mi den un camber cu un speaker cu tin bluetooth anto bra un timbal, bo a perde mi pa un par di ora. Esei ta e úniko kos ku mi por bisa bo ta ègt ku mi ta pèrdè den espasio, tempu. Mi ta gewoon pèrdè ku mi ta lubidá ku mi mi tin ku kome, ku mi ku mi sèl ta bateria ta flou. Pero dikon mi ta bisa terapia ta pasobra bo ta asina presente den e momento ei ku bo no tin e doló e momento ei. Korekto. Dus e ta un manera pa eigenlijk hasta uit bo feelingsnan. Pasobra ku kada slag mi toka riba e konga mi ta eigenlijk lagando energianan los. Awor esaki ta un ehèmpel di mi, pero bo por pensa riba arte, Korekto. poesia. No sa si abo you ever usa un di bo hobbynan pa. Ami, ami ta gusta den e kaso, ya mi tin hopi hobby, pero lo mi kanta tambe. Kanta, pone mi gospel duro asina. Ami gospel ta ègt kalma mi kompleto, manera. Awe mes mi ta kòrda mi a bai, mi a yega skol ku un tiki beis. Mi ta den mi dianan. So, mi konosé mi kurpa, mi sa kon mi ta. Anto, mi sa ku tin dia mi por yega full all out, muziek all out, pero mi sa ku ora mi ta den mi dianan, mi tin ku ta algu mas rust, dus mi ta pone mi gospel, anto esei ta mantené mi flow, ta mantené mi hormonnan na balansá un manera ku mi por sinti bon i ku mi por trata otro bon tambe. I tambe mi ta uit mi mes ku e personan, ey boso sa kiko tal tal kos ta pasando, mi ta sinti di tal manera, dus boso tene kuenta ku mi. Dus mi alumnonan sa presis ku si mi a bin ku mal bei, si mi no a bin, dus mi ta antisipá nan kaba. Dus esaki tambe ta un manera ku por bai den e parti di grieving ku manera, ey bo sa mi ta sinti mi down, mi ta, dus atmití e manera ku bo ta sinti. Esei ta e manera ku otronan por sa tambe kon pa deal ku bo, no? Pero of course, papiando di hendenan ègt ku bo por konfia ku ta rònt di bo, right? Dus Sí, no sí, ku sí. ku E ta depende zomaar kiko, no? ken Sí. ku ta. Sí. So tin hende gewoon no ta bai komprondé, mi ta kere. Sí, no. E ta depende atrobe. Pero bo tin derecho sí di bisa. Bo sa, mi ta sinti mi un tiki down awe i mi no kier papia di esei. Of mi ku e persona ku si bo ta sinti mi ta sinti mi down, anto e persona kisas mi ta puntra bo kier papia? Por ta mi ta sinti esei, anto abo ta bai sinti si bo ta bai habri si of no. E ta un feeling, right? Si. E ta un gut feeling ku ta bisa bo pa habri of no habri ku e persona. Si. Pero toevallig, esei ta punto number kuater, kual ta habri bo mes na e hendenan rònt di bo ku bo ta konfia. I splika, si por, kiko bo ta sinti. I e ta zona fásil, gewoon manera algu riba un checklist, e no ta fásil at all. No. Actually, nos tendensia komo ser humano ta ora ku algu difísil ta pasando, Prome kos ku nos ta hasi ta isolá nos mes. I mi no ke men físikamente, mi ke men por ta emoshonalmente. Dus nos ta pretendé tur kos ta ok, hende ta puntra kon bai bon i abo? Sí, baba Esei kiko ta pasa frase ayera? standard, no? Bon Kon i bai abo? bon. Sí. Sí. Tin biaha hendenan ta krusa otro, mi ta siba wak esaki. Kon bai, kon bai? Of bon, bon? Nos no ta ni kontestá otro su pregunta mas. Sí. So, pero e ta difícil, Gislady. E ta difícil pa bo splica un hende, vooral bisele cu bo ta sinti bo um, corazon kibrá, bo ta sad. Bo sa kiko ta, Jen? Mi ta kere nos ta, nos expectativa ta cu un hende suppose di sa kiko ta pasando y e ta bay puntra bo. Pero nos no por warda cu un hende bin puntra nos pa nos heal. Nos mester sa con nos mes, con nos constelacion di nos curpa ta pa nos por papia derover. Pasobra kico ta pasa? Mi, mi ta wak hopi, of ya, ami ta wak hopi quotes riba mi Facebook timeline di hendenan ta bisa mane, ah, si esaki no ta worry cu mi mai, ay aki mi no ta bay papia cune, si esaki no kico. Nos tur tin nos bida. Kada un persona a disidí un a haya yu, e otro a kasa, e otro a kiko. Nos tur tin nos metanan i no ta tur ora nos ta wak e hende banda di nos puntra, Ey Jen, bo ta oké? No, no, e no ta den nos kultura pa check in den otro. Kual eigenlijk e mester ta asina. Pero bo sa ki mi a ripará tambe, hopi biaha hende ta puntra bo, Ey, kon bai bon? No tin ni un, un small bentana di posibilidad cu kisas awe mi no ta bon. Nan ta, nan mes ta contesta e pregunta pa bo. Y sin huzga, mi, mi no ta kier nan ta hacia bewust, pero e opcion di cu bo no ta bon no ta un opcion mes. No, Anto pasobra mi e ta ta haya normal, esei e ta jammer. algo automatisch. E ta Cu bo ta bon. automaticamente. Sí, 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 Mi sí. ta corda mi a wak un video, segun mi ta tuma lugar na Merca, mi no ta corda na unda precies. Na unda cu un hende bay Hasi un challenge na unda ku ora ku nan puntr'é riba kaya, un ehèmpel, un kahera na un supermerkado ta puntr'é, Hi, how are you? Anto e persona ta gewoon kontest'é, I'm not so good today, or I'm sad, òf awe no ta mi dia. Kiko mi ta bai bisa e hende? Nan ta gewoon vries, Gislady, vries. Gewoon manera, oh. Sí, pasobra nan ta expect e bon. Hey, sí, bon. I'm good, I'm fine. Ja. Pero mi tin di admití, e ta kosta hopi pa bo bisa un hende, ey, awe mi no ta sinti bon, of awe mi kurason ta kibrá. Pasobra hopi bia ami anto a wòrdu getraind pa mustra manera superwoman. Tur kos ta bon, vooral mi, mi, mi trabou ta sales. Ke men tur dia ke smile, ta manera mi ta hasiendo un show tur dia, entusiastic, happy, positive, i esei no por ta realístiko tur dia. No, no, no. Nos ta, nos ta pone un fasad ku no ta tur hende ifo mester sa kiko nos ta sinti i e no ta bo business. Esei ta e manera di pensa. Kual ku eigenlijk p'esei hende humano ta ta biba ku otro pasobra nos por heal otro tambe, no ta solamente bo bo so. E ta e e konbivensia ku e otro personanan den komunidat. Ta p'esei nos tin komunidat. Ta p'esei nos ta trata otro, ta p'esei nos ta den un grupo di músika, ta p'esei nos ta den un grupo di di arte, di pinta, di whatever, pasobra nos nos a wòrdu kreá asina, nos a wòrdu kreá ku nos por kompartí ku otro I pa konektá, un por right? yuda. Korekto, e konekshon ta importante. Pero imaginá bo awor un konekshon emoshonal. Pa mi esei ta bai mas diep ku ku djis sinta hunto, bai un happy hour, ban toka, bo ta den un banda, whatever, un sport. I no ta tur ora bo por haya esei. No, no, no. P'esei mi ta menshoná awor, no ta tur hende bo por bisa si kon bo ta sinti, pasobra tin hende gewoon letterlijk no ta worry of por ta nan mes no ta in tune ku nan emotions, dus nan ta blok bo out di biaha, mane ok, abo deal ku abo, mi no sa ni dikon bo a bisa mi. Sí, sí, Right? sí, sí, korekto. Pero mi tin ku atmití si mi ta kòrda un biaha ku mi kurason ta asina kibrá, mi mester a guli mi orguyo, bo sa, di tur kos ta perfekto, nada no ta wrong nunka. Ma message mi amiga, m'a bis'é, bo sa kiko? Mi no ta sinti mi bon, actually mi ta asina depressed awor akinan ku mi mi no ke lanta fe kama, mi no ke hasi nada, mi mi doló ta hopi intens. Bo sa ku tur dia, tur anochi e ta ta puntra mi, Hey, kon bai ku bo? Bo ta bon? Pasobra bo habri un porta di posibilidat ku e persona ta rekonosé ku Jen mester un ayudo, so laga ami ta e persona. I ami no a expect esei at all. I e tabata un alivio pa mi. Dikon? Pasobra ora bo kurason ta kibrá, por ta bo kustumá ku e persona semper, esun ei spesífiko ta message bo. E ta wak kon bai ku bo, e ta yama bo. I awor kinan bo ta bai di esei pa sero. I segun ami, Jen, mas e mas edat, mas e edat subi, bo tin menos hende di confiansa, pasobra bo ta pasa den disilusion as friends tambe. Sí. Dus as friends, as family, as tur hende rond di bo cu por disilusiona bo, cu bo ta bisa mane pakico lo mi bay conta e persona aki un cos asina profundo di mi, un secreto, un tristesa, kico e lo bay pensa, kico e lo bay haci cu e informacion. Pasobra esey tambe ta un otro cos, no? Mane e lo bay conta otro persona. Anto kada bes bo kren di konfiansa, bo tin hopi amistat kisas, pero e kren di konfiansa di bai kompartí ku un otro ta bira asina chikito ku e hende ta kuminsá sera su mes. Anto e ora kon unda bo ta bai? I ami mes a mak mei esaki si, trouwens, ku bo ta asina deskonfiá por ta un hende ayi Tuma bo hasi, traishoná bo, hurt bo. Vooral esunnan ku ta hasié nèt na e momento ku bo no ta verwagt. Esei ta dal mas duro ainda. Ku bo ta bisa bo sa kiko, mi ta lanta mi muraya, niun hende no ta drenta. I know, si, si, si. Okay. Pero esei no ta healthy, Gislady. No. Pasobra no ta tur hende ku ta rònt di bo òf ku ta biba na Aruba ta bai traishoná bo. Korekto. Hopi biaha dor ku bo ta pasa den un situashon doló, bo ta ga dervan uit ku tur hende tin mal intenshon. Pero ami por bisa bo ku ora bo tin un bon amiga i amigo di bèrdat, bo por konfia ku lokual ku bo ta sinti i nan ta bai tei pa bo. I si nan no tei pa bo òf nan ta husga bo pa bo emotions, e ora ei e ta un un sign tambe ku nan no ta the right friends. Yes, e ora kuminsá buska nobo. Bisa bai bai pasobra un amiga di bèrdat, di bèrdat, un amigo òf amiga di bèrdat ta purba komprondé bo i Tei einan pa bo. Correcto, correcto. Si ta algo bunita pa wak. Sí. Pero atrobe mester guli tin biaha nos orguyo, e, Sí. e feeling di fastioso ei ku mi no kia pa niun hende sa kiko mi ta sinti. Si mi ta Correcto. warda ami ku mi, Sí. ami so sa. Esei ta e parti egoïsmo, no? Egoïsta, bo ta, e bo ego ta E halto. ego e ta, eigenlijk. Sí, e ego ta, mi no kier pa nan sa ku mi ta pasando den duro. Pero Nos tur ta pasa den. Nos tur, e ta universal, Sí, guys. Esaki ta ta un normal. emoshon universal. Sí. Es mas, e persona ku bo ta bai konta, probablemente tambe a yegi pasa den dje. Sí. Por ta e mes ta pasando den dje. Sí. Ku bo ta haña un chèns di konektá kuné tambe. Kisas e tambe tin gana di papia. Dus, pero aparte di djis papia, e ta sinti komo si fuera bo a uit bo Sí. emotions. Anto ki ta pasa e next day? Bo ta bolbe sinti mane energia mental ku normalmente bo ta keda pensa bek, keda pensa, pensa riba e situashon, e doló. Bo ta kumsa verwerke. Anto bo ta duna bo mente un chèns di, ok, ki ki meta nos tin pa awe? Sí. Mi no ta bisa e doló ta kita full di No. biaha. Korekto. Pero dor di papia ku otro hende bo ta Sí. bista laga e emotionsnan si los. Mane ami den mi kaso, ya, mi tin, mi ta traha ku alumnonan di diestres pa diesshete aña. Mi ta uit mi mes tur dia ku si mi mester. Di un manera of otro of mi por duna nan conseho, pero por ta e conseho ey mes tin di haber cu kisas algo cu mi me a pasa den, pero kisas por ta mi no ta bisa nan flat ey ta ami. No tur ora, depende kico. Pero esey ta duna mi e balans cu mi ta sinti mane cu mi por flow den locual cu mi kier uit mi mes. Anto locual mi ta agree di nan cu e manera cu nan ta reacciona bek. Te ora bo ta sinti mane hey, Bo sa, e muchanan aki tambe tin un manera di pensa i nan tambe ta duna konseho i bo ta keda riba un balans tambe. Dus e ta mi Yes, manera di sí. uit mi mes. Dus. Which is beautiful, pasobra no ta Sí. hopi hende ta durf di hasi No, esei. no, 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 no ta tur hende. Mi, mi tin di admití, si- ah sorry, bo tabata riba e, No, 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 ah, nos tin Rosa ku a, a, a Ok. kontestá nos pre, a kontestá e pregunta. E di tur um, generation di music. E por ta bachata, reggaeton, bailabel, gospel, norm, noem maar op. Dus Ke be whatever bo ta in the mood for. Sí. Ok, got it. Um, Sharitza Silveri tambe t'ei. Saludo, Hi, saludos. bon nochi. Sí. All right. Sí, dus atrobe música, manera Rosa ta bisa ta un forma di terapia, nos a menciona esei awor, eh. Por ta un, un hobby, den mi caso ta percussion, locual mi a lubida di menciona, pero awor cu mi ta corda, ta den punto number dos, cual ta take care di bo mes. Eigenlijk exercise tambe ta esencial. Awo guys, mi no ta papiando di exercise ku nos tin ku bai baha peso, subi muscles, bo sa pone record di baha peso, no. Dikon abo ta pensa exercise ta importante pa bo heart rate? Mi no sa si abo e ever mak mei of ta mi so. So si no mi ta mi ta splika kiko amo mak mei ku exercise. Bo sa ora bo exercise souiso bo ta sinti un manera un alivio. Mi ta kere bo kurpo kompleto ta traha, mi sa ku bo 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 zuurstof ta ta kore bon den bo kurpa, tur e parti science nan ei. Yes. Pero aparte di esei tambe ora ku bo ta hasi ehersisio e ta duna bo un boost di sin di di por reflekshoná na na e momento ku bo ta bo so i hasiendo e ehersisio. Dus bo mente por ta hopi liber pa pensa Sa, riba e juist, kosnan i pa juist, heal. Dus e ta juist. un tempu pa bo mes. Sí. Awo ami ta ta sa si ku semper ora ku bo ta exercise e ta release endorphins, e ta un feel good hormone ku ta ta pone bo sinti confident i tur esei. Locual mi no tabata sa cu ora una vez bo cabe exercise en vez ta exercise intensi. Dus no wanneer cana cinco minuut, wanneer bisiña, right? Pero mi ke men echt Wanneer un shin intens. burpees, nee. Sí. No, mi ke men echt cu basoda cu bo ta sinti pa cabe exercise. E por ta un natural pain killer. Bo por imagina esei, Nice. lady? Un ehempel, bo ta cuminsa si bo ripara Adele a baha hopi peso. Si ta corda aña pasa segun mi ta ta full in the news of ta dos aña pasa ora cu el a baha drasticamente di peso. So, ami a wak su potretnan anto mi ta corda den hopi magazines el a sali tambe. Anto mi ta ta benieuwd, mane wow, e ta un cambio drastico. Den un di su interview nan a puntrele Adele, kico ta e cambio drastico diripiente cu bo mane full into fitness and all of that. Anto Adele a bisa, bo sa kico, actually mi curason ta ta hopi kibra. Dus kiko ami ta ta hasi ta hasi dje mainta, merdia i anochi. Dikon? Pasobra una bes e kaba di hasi e exercise e ta gewoon sinti manera e no tin doló mas. Anto ami ta mani, is that a thing? Pero mi por a kòrda bèk na un biaha ku mi kurason tabata asina doló. Bo sa ku ora bo a kaba di haña un notisia ku bo kurason a kibra, ku bo mente ta gewoon all over the place, bo no por konsentrá. M'a bai exercise, m'a bisti mi headphones, m'a pone mi muziek. Awor mi ta kòrda precies un ora despues a pasa ku m'a sinta un rato mi di, pero mi ta sinti mi great. E e ta straño, Dus e ta el a bai asina. ègt pero Gisleyne di un extremo p'e otro. Sí. Ku ku bo sa ora bo tin un doló ku bo no por ni pensa drechi, no ta tin doló mas. Bo sa toevallig, Jen, awor ku bo ta papia di esaki, toevallig ayera riba mi ta scroll riba mi TikTok, anto mi a wak un psicoloog ta duna mane tips, anto e ta bisa, bo ta sinti bo tristo? Bai kana, bai kore. Anto prome mi no a pensa mane, ah ok, esei lo Bo sa, bo no ta, pero awo ku bo ta bisa mi ta relate mane, oh, okay, Pero this, e it's a tabata, thing. si, it's a thing. E, It's i e a tata, thing. e tata fascinating, pasobra ami no a bai exercise pa mi sinti miho emocionalmente. Ami a kere mi ta sinti miho fisicamente, si bo ta haña motivacion. Pero mi ta papiando pur emocionalmente, mi no ta tin e curason kibra mas. Of course, e next day, Si, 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 nos si. ta bolbe cuminsa cu e mesun proceso. Pero si ora cu mi a lesa e artikel di, di Adele su interview, Ma lenke ora ku di bèrdat e ta kita doló. So esaki ta un quick fix ku un ehèmpel si bo ta sinti ku ègt bo no por, bo no tin motivashon pa pa logra bo metanan, bo por purba di tin e disiplina di mainta trempan hasi un workout di un ora pa asina durante dia Bo tin e motivashon plus e doló a baha un tiki. Atrobe esaki ta un quick fix, e no ta algo ku mi ta bisa bo ku No, mester mane sí. Adele. Anto den bo sa un Sí. luna pera binti kilo. Pero bo sa, bo ta ripará si na personanan ku ta den fitness òf hendenan ku ta kome healthy, hendenan ku ta zòrg pa nan mes tur dia, bo ta wak nan diferensia kon nan tabata promé i kon nan tabata despues, as in Mas open, mas Jolly, por mas jolly, mas liberal, mas mane hey, I got this. Mas positivo, Sí, mas sí, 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 sí. yes. Bo ta ripará esei den Sí. persona, pasobra nan ta sinti nan mihó. Juist. I e, e tin tur di haber ku hormonanan. Kier men atrobe exercise pa mi tabata un quick fix, pero Balancea si cu uit bo Sí. emotions nan. Sí. Pasobra no bo por bai obsessed tambe cu um, cu exercising. Mi ta corda tin un colega di mi cu a bisa mi cu su mama ta exercise asina hopi cu rodia ta asina gasta cu doctor a bisele cu e no por exercise mes mas. Oh my God. Ke men e no ta un quick fix guys. E, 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 dus as in e no ta algo o sea, E ta un permanente. parti di dje. E ta un parti, Parti di pa dje. yuda boost Boost eigenlijk. bo mes pa lanta get bo sa out of the bed anto despues bo por cuminsa bo dia toch cu un tiki motivacion. Correcto. I nos tin punto number cinco, cual ta Journaling. Writing down your feelings. Yes. Ami no sa si bo tin experiencia cu esaki. No. Not at all. Mane tur dia? No. Okay, Mi well. no tin esei, pero mi sí sa skirbi, mi sí sa hasi esei, pero mi ta kere ora Jen kabi splika. Kisas mi por add on, sí. Dus mi ta hasi den un otro manera. Sí. Laga, laga Sí. mi Pasobra admití. mi sa ku abo sí ta journal. Sí. Sí. Mi digo admití ku antes journaling pa mi ta ta algo ku hende ta hasi ku tin hopi tempo riba nan agenda. Ami no ta konsiderá mi mes un di hende nei. Pa mi tur kos ta meta, take action, mi no ta tin tempo pa sinta skibi vooral no emotions. M'a kustumá semper di kohe emotions nan pusha nan mas ku mi por. Mas i mas ku mi ta lesa artíkulonan di psikoloognan, asta di neuroscientistnan ku ta mustrando nos, una bes bo skirbi lokual ku bo ta sinti, Gislady, esaki ta mind blowing. E ta komo si fuera bo ta bisando en un otro hende. Dus nos a kaba di splika ora bo sinta ku un amiga òf un amigo anto bisa hey bo sa kiko, mi ta sinti tal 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 kos, ku bo ta sinti un relief, right? Journaling tin e mesun effect. Imagina, bo sa bo ta bezig ta saka bo emocion. Juist! Pero ami, ami semper a kere ku bo mester tin e persona letterlijk bo dilanti, ku bo ta bisando. Anto bo sa kita mas leuk di journaling? Bo ta durf di skibi mas Tur den kos, sí. detaye. Paso un miho amiga of amigo bo no ta bai konte Tur tur. kos, korekto. Echt, bo sa in depth kon bo ta sinti. Pero ku un journal bo por go crazy. So ami ta kòrda un biaha, mi kurason ta kibrá of course, kon kuando no. Jen, No, joke, awo joke, no joke. mas. Awo no mas. Pero mi ta kòrda ku Mi a letterlijk traha mane un logboek unda ku mi a skibi den mi journal, mi a bai kumpr'é, mi a pone day one, skibi kiko mi ta sinti, ki intensidat tambe. Dus mi ta daba un ehèmpel, mi ta kòrda mi a skibi, mi ta sinti manera mi ta bai muri, mi no por hala rosea, mi tin anxiety, mi no por pensa, mi no por pensa riba nada otro. Ke men mi a kumsa dia dos. I tin biaha tres kuater biaha pa dia mi ta bai bek na e journal. Atrobe mi a haña un hit di pain. Mi no por konsentrá. Mi ta sinta akinan, hende ta kere mi ta trahando, pero mi ta skibiendo den mi journal. No, di bèrdat. Oh, wow. Despues di tempu mi por a bai bek den e journal. Esaki ta ta ami. Pero mi ke men 30 dia mi por wak tambe kon e intensidat di e emoshon ta baha. Mi ta kòrda ainda segun mi ta ta dia 23, ma letterlijk pone mi ta sinti oké. Bai Wow, comparando cu nice dia pa bo wak e un, diferencia. juist. Ma comparando cu dia un, cu bo ta bisa bo mes cu bo ta Sí. kòrda bo a splika ora bo tin bo prome amor, cu bo ta pensa mundo ta bai Sí, kaba, bo aha. tin hopi doló. I kisas esei ta bèrdat, pero emocion su intensidad ta baha. Dus atrobe una bes bo ta skibiendo, anto ora mi a comprende cu esaki ta based on science, Anto e ora ei sí bo tin mi, bo sa di, mi ta kota science, psychology, neuroscience, anto e ora ei by the way awe mi ta journal tur dia, tur dia, pero hasta e bon, e malo, si bo ta confused. I unda bo ta haya tempo, Jen? I sin gaña bo, mi ta kana ku un mini journal den mi tas. Si mi ta na den banco, anto mi ta pega, anto bra hopi hende ta keha, no, mi ta perdiendo tempo, mi tin mi journal einan mes. Oh, wow. Of mi ta na Seitar, wherever ku mi ta, mi tine einan den mi tas, ku mi tin algo Yeah, ku e mi ta kier algo, uit. el a bira di bo mes kaba, Yes. no? Sí, el a bira un rutina. Pero kere ami, ami no ta un tipo di hende ku ta gusta journal, ku un Sí. feely feely person, tur kami, ma Bo hasié un highlight, como habit. No, ma hasié un habit, paso science ta mustrando ku e ta traha, anto guess what, ami ta proof ku e ta traha. Ke men esaki ta un un tip tambe ku si bo ta sinti ku tampoko bo no tin un hende ku bo por konfia, at least no ainda ku bo feelingsnan, pero bo ta sinti e feelingsnan ta bottling up i bo ta sinti ku bo mente no ta laga bo na pas, bo por bai any supermarket, Dion Center, Antraco, no pa hasi propaganda, pero mi no sa mas ki otro pa Buska menshoná. un, si. Si bo no tin tempo, bo tin notes den bo sel. Sí. Right? Sí. Cuminsa Correcto. write down bo thoughts nan, anto bo ta ripara cu bo ta cuminsa libera e emocionnan negativo. Ami, am, mi ta, mi ta, ok, na mi add on awor Yes, aki, yes. Jen. Mi no ta journal as in, mane bo ta bisa mane dia uno, tal tal cos ta mi emotions, pero si mi ta kora mi conta bo cu mi tin mi, mi buki si. Ami ta Cua hacié den buki? forma di oracion. Ah, ja, ja. Anto mi tinele ku mi tin, por ehèmpel, mi caption ta famia, despues bo ta haña un caption di friends, Caption, Facebook, Facebook mi ta considera e hendenan cu mi tin riba Facebook, cu kisas no ta friends pega, pero si Nan ta einan in the Sí, distance. pero kisas, mane, mi ta bay duna un ehempel, kisas un hende pone riba Facebook, please reza pa mi tata, pasobra e ta hopi malo, kisas mi no ta pega cu e persona, pero hey, ah, reza pa bo tata, mi ta pone den mi buki. So, kada bes mi ta bai bek riba e partinan ku mi ta skibi, kiko mi ke drecha, kiko ta mi sentimento eigenlijk Yeah, tambe. si bo wak bon si. Sí, ta djis mi no ta hasié pa dia, pero sí mi ta hasi ku mi ta skirbiendo. Ku mi goalsnan, etcetera, tur kos. Anto kada bes ku mi bai bek riba e orashon, mi ta pone un rònchi rònt di dje. Dese ora, ora mi bai bek, mi por wak kuantu biaha mi a pasa riba e emotion, kuantu biaha mi a resa riba e emotion, kuantu biaha mi a mi a hasi Mi a traha na dje, ban pone asina. Dus e manera ei, ami ta hasié ku mi sa ke ta riba papel, sí. Pero Dus e ta wende un form of journaling den bo mesun manera. Den mi mesun manera, sí. Pero no manera Pero kon bo ta sinti despues? Ku manera bo bisa, ku bo por reflehá kuantu biaha bo a hasié, ku bo a mark'é. Sí, hopi dushi. Anto bo sa kiko ta e feeling di mas dushi? Ku kisas Ya, mi tin diferente manera mi a bisa caption, famia, la la la. Pero esun ku mas mi ta gusta ta ora mi resa pa persona. Anto ora ku e hende bisa hopi danki, tal kos a pasa, mi ta mane, wow, mi ta hak e af ku mane it's done. It's done, yes. Si, pero mi ta haya kosnan tristu tambe ku mane e persona kisas a fayesé. Anto ora mi ta kuminsá resa, en bes di resa pa e persona, pasobra el a fayesé kaba, Mi ta resa pa duna forsa na e famianan. Yeah, Dus e ora yeah, ta yeah. kuminsá un otro siklos. Sí. Anto mi ta enjoy e kos ei. Mi ta echt Imagina. enjoy, Porque sí. men, por ta e mesun feeling ei ku abo tin. Ami tin ora ami ta hasi mi journaling, Aha, right? sí. Kisas. Ami ta sinti bon ora mi hasi ku pa persona, ban pone asina. Juist. Sí. Sí, sí, sí. No, Sí. amazing. I guys, Mi ta konseha abo tambe by any chance si bo no ta sinti ku bo tin un persona di konfiansa it's okay. I swear mi no ta un crazy person ku ta skibi thoughts pa loko. Un hippie person. E ta djis e ta traha abo sa ku mi ta gusta bai e seminarionan di motivashon. Sí, korekto. Eventonan mi ta volg kurso tur dia. Kora invita mi. I will, I will. Ta invita boso tambe. Anto si e ta mas leu di Aruba miho. Got it. Notado. Mi ta on. Sí, pero bo sa hasta den seminarionan di business, nan ta papia di Sí, journaling. Am aha. mi ta mani, a yega un punto ku añasnan a pasa tras di otro ku mi ta wak e mesun patron. Coachesnan ta papia di journal. Anto ami ta mani, laga mi bai test anto. Anto dies di dies punto, di berdad. Pero eigenlijk mi ta kere di berdad e ta work den sentido ku e ora bo tin un bista mas kla kiko ta trigger bo, kiko ta hasiendo bo malo ku bo por drecha bek eigenlijk. Yes. Kiko ta pasando? Mi ta bai duna un ehempel. Mi mi yu muhé tabata yora anteyera. E kier chukulati, e kier chukulati. Des el a bira ful loko pasobra e kier chukulati. Mi ta manda, what? Dikon chukulati ei? Anto ora mi a bai sinta, reflekshoná, mi a bai papia kuné i mi ta puntra, pero dikon bo kier chukulati? Ora mi mes a bai bèk den su dia kompleto kiko ta pasando. Anto ora mi a wak e patronchi ku bèrdat mi a inta nos lanta, bèrdat a traha pancake, pero el a kome un so. Merdia ora nos a come aros cu galiña whatever, el a come dos hap. Dus mi ta manda, oh, e tin hamber eigenlijk. Dus e ta bisa chocolate, pero e tin hamber. So muchanan ta asina, bo nan no no ta tur ora nan ta bisa bo precies kico nan kier. E ta hende grandi E ta un tambe hint ta asina. hint, yeah. Sí, anto door di journaling, door di henter ora skirbi kico bo ta pensa y kico bo kier, bo por bay bek atras y wak unda bo Unda ta e parti ku bo ta sinti mas down? Kiko ta trigger bo? Sí, Kiko bo ta por wak sinti down? patronnan tambe, no? Ku bo kumsa Korekto. rekonosé manera. Sí. Hey, Aha. kinan mi ta wak algu ku ta comfort hopi. Sí, anto Kinan ora- ta mi trigger. Sí. Korekto. Anto ora e momento ei mi ta manera, oh, e no ta ègt e chukulate e ke, pero e ta bisando mi ku e tin hamber. Yes. Pero e momento bo tin hamber, bo ke mami traha algu di kome pa bo? Sí, mi ke sòpi. El a kome tur e sòpi i e no a pidi pa chukulate. Bo wak? Mi ta manera, Ke men hint hint. Oh, Yes. yeah. E patterns, Sí, e right. pattern. E Ami ta kere way back. Sí, pero ami ta kere e mas mind blowing thing pa mi di journaling ta e fact ku bo sa vooral manera ora bo relashon a kabi kaba, anto bo a bisa no pasobra kiko nos ta kaba, nos no ta papia mas, pero despues e mente ta kumsa trigger, miho mi a bisa esaki i dikon mi no a bisa esaki i mi kier a bisa danki pa tur e momentonan bunita of dikon mi no a zundre. Tur e kone ku bo tin gana di bis'el, Guess what? Si bo skibié den bo journal como si fuera bo ta bisando e, bo mente atrobe ta liberá di e pensamentonan. So, Anto e at ta one sinti ku point, el a hasié. e ta sinti ku bo a hasié. E ta increibel. Ami mes no sa dikon esaki ta traha asina, pero nos mente ta interpreté como si fuera bo a bisa e persona kaba. Pero bo sa, Jen, awor ku bo ta bisa esei, riba TikTok atrobe mi a wak algo diferente. Mi ta kòrda mi a wak un dòkter ta bisa, bo sa. Un di e parti di healing nan ta smile. Dus smile hopi, pasobra e ta manda conexion na bo celebro, bla bla bla. Y eigenlijk bo mente no sa cu di berdad si e smile ta un smile fake of un smile di berdad. No. Dus tur dia, aunke bo ta sinti bo down, smile. Pasobra e ta trigger e parti ei di hormonen, sinti bon. Anto Pero e ta mesco ironically, m'a wak, segun mi dos, tres siman pasá, un documentario na unda cu nan ta bisa, nan ta haci un test. Nan ta pone un par di hende sinta, nan ta bisa nan awanta un pen of potlood den bo boka. Ke men ta pone e potlood, anto dor ku e forma ta hasi ku nan ta medio smile automaticamente, despues di e test, esunnan ku ta tin e potlood den nan boka, of e pen, ta mustra ku nan ta mas kontento, dus ta score mas haltu riba happiness ke esunnan ku no ta tin e pen of potlood. Ke men ku pa un rato Bo ta trek bo mente como si fuera bo ta Correcto. contento. Dus eigenlijk e journaling tambe ta trek bo mente cu bo a saca e emocion. Bo esey eigenlijk e kier, Esey ke bo ta, saca e emocion. Y si bo no saca e emocion, kico ta pasa ta? E ta keda ripiti mane un disco raya den bo cabes. Pero bo por a bisa esaki, ay mi no por, mi no tin e chance mas di bisa esaki. Dicon mi no a bisa esaki? E cos ei por go on and on and on, e por bay pa dias. Correcto. Guess what? Atrobe bo schrift. Mi no ta bisa antraco atrobe, aunke mi a caba bisa. The cheapest therapy, Gislene. Dos florin, tres florin, un florin, riba bo phone, gratis, notes. Haci como si fuera persona t'ey. Anto mañan bo ta bay wak un cambio asina grandi, di berdad. E ta mescos Tremendo. tambe ora cu un persona fallece, bo ta bisa nunca mi no a logra bis'é tal cos. Well, guess what? Scribié. Yes. E ta na bo mente atrobe un liberacion completo. Which is beautiful. Sí. Dus mi ta get E ta excited. sana bo corazon. Yes, dus test it, guys. Y si boso ke duna feedback despues, lo ta awesome. Pero e ta un di mi favorite, favorite tools nan. Y esey tabata nos cinco tip nan. Mi ta bay ripiti nan un rato. Number 1 ta take time pa grieve y uit bo emotions nan. Dus en bes di busca constantemente distractions, ta normal mi ta kere cu bo lo kier distractions. Pero bo no por bay hinca bo agenda cu yen distractions, anto bo no ta duna bo emocionnan un chance mes di wordo sinti. Pasobra esey ta locual nan kier haci, wordo sinti. Di dos ta trata bo mes bon. Right? Nos a haci un par di ehempel, baila ma, m'a pone kinan tambe come ice cream. Sí, Ta djis ami. Jen, sí. Right? Mane ami no lo gusta esey. No? Not at all, right? No. So di tres, usa bo hobby of bo futuro hobby como terapia. Rosa tambe a menciona muziek ta ki. Pa mi, un music instrument, si bo kier siña un muziek instrument tambe. Sí. Aunke bo ta bisa bo no por toca nada, esaki ta e momento pa Sí. bai un les. Na unda ku bo ta haña un mini obseshon nobo. Sí, E bo por ta mente ta arte. konektá ku otro kos. Yes. Esei ta. Juist. Anto bo ta duna bo mente eigenlijk un otro opdracht, ke no ta bai keda den e doló, ke ta pensa bèk, pasobra bo por bai den un spiral. Kier men hobby, sea ta un hobby ku bo tin kaba òf nobo, ta traha awesome. Di kuater ta open up ku bo friendsnan, aunke e ta difísil, Gislady. E ku depende kua friend. Ja, sí, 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 depende. Sí, Pero sí. mi ke men tin hende, hasta ku tin friendsnan pa añas tan largo i no ta durf e uit nan No. emotions. No, gewoon nan mes ta asina. Nan mes Sí, ta nan ta kisas hopi será. será. Sí, sí, sí. I nos tin punto number cinco, nos a caba di menciona esaki, cual ta journaling, cu pa mi ta do magic, mi ta sinti mene mi ta Well, un mi happy. mester Mi tin hopi cos pa skirbi si na casa. Ta Mi no mester nada. pasa un lugar pa cumpra. No? Desde que mi por cuminsa di bia. Cuminsa awe nochi mes, den auto mes. Sí, sí, sí. So, pero prome cu nos cera e programa di awe, mi a pone kinan tambe tres punto di don't. Dus don't do, right? Cu ami ta haya hopi biaha den e mainstream media, nos ta haya cierto advicenan manera, un ehempel, fake it till you make it, ke men constantemente pretende tur cos ta bon, right? Sí, te ora cu bo logra. Sí, pero atrobe si bo no ta pone tempo pa uit bo emotions, e por build up y bira un breakdown despues. Anto esey ta locual cu nos no kier. Ke men, of course, tin cierto momentonan bo tin cu pretende, vooral si bo ta riba trabou, ta papiando cu un cliente, bo bo bay yora cune. Tin cierto, tin un limite. Juist. Sí. Pero no pa cera bo mes completo. No, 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 no. Tin media ta bisa nos pa busca un rebound. Nan ke men mane, si bo corazon ta kibra, e quickest way pa bo heal bo broken heart ta pa busca un otro hende pa yena e bashi. Ke abo ta Oh, pensa? wow. No, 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 no. All right. No, no. Been there, done that, no. No ta traha, right? No ta traha. E ta mane un Netflix. No ta Bo ta traha. us'é pa kiko eigenlijk? Al contrario, bo ta haci bo mes mas daño. Yes. Pasobra bo ta mane, Pakiko, pakiko mas esei? Yes. I bo ta hasi persona tambe daño. Correcto. Pasobra bo ta usando pa yena bo bashi. Correcto. I eigenlijk. Bo no Of ta einan pa any of other ami ki reason. pasa ora ku un hende a usa mi komo su rebound. Ui. Ante ora e ora bo ta sinti kiko abo a A hasi. hasi. Juist. I guys, nos no ta hasi esei. No. Okay? Nos no. I've been there too. I e no ta sinti nada leuk tampoco. No, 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 right? no, no. I e di tres punto ta ku ignorá bo feelings den sentido ku mas distractions bo por hinka den bo agenda, no duna bo mes tempu di pensa at all. Mihó pasobra ora bo no tin ku pensa riba e problema, nos ta hasi manera no ta eksistí, e doló no ta eksistí, e bashí ku bo ta sinti no ta eksistí. Mi no sa unda nos ta saka e tipo di konsehonan aki. No, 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 no. No, Pero no bai ki por. mak mi un ehempel ku u a bisa den bo kring di famia bo ta wak ki no ta popular pa uit bo feelings. Dus semper sí, sí, everything is okay, everything is fine. Kisas no precies everything is okay, pero gewoon we don't talk about that. Not at all, Aha, right? Correcto. Gewoon no. E ta Just echt don't do pregunta it. di kon bai awe bon? Aha. No tin no tin, no tin. no tin opshon mes. Hasta mi a mak mee ku ora bo kier purba make a way pa e e bo saka bo feelings of pa e persona saka su feelings, e ta hasi full un ronchi. E no ta bai. No, e no ta bai. Yes. Dus mi hasta mak mee esei. Dus mi tin parti di mi famianan ku si bo por hasi esei i tin parti ku no. Yes. Dus e ta e ta depende. Yes. Si. Pero mi tin ku admití E ta healthy pa papia di bo feelingsnan, ke men no ta paso e hendenan rond di nos no ta papia di feelings, ke men esei ta e norm asina ta supposed di ta, es mas ku esei ta esei ke men nan ta strong nos ta weak, not at all. Tur psicoloog ta mustrando nos ku e ta hopi healthy actually Correcto. pa uit bo emotions. Ora bo ta uit bo emotions y Correcto. bo ta yora y bo ta saca tur locual bo tin aden, bo ta mas healthy para eigenlijk, compara ke otro persona ku ta pretende di ta strong y Yes. nada no ta pasa. Bo sa, e ta mas bunita ku ora ku bo por kompartí bo emoshon, anto e ora bo tin e persona, e personanan rònt di bo ku por deal ku bo pa abo sinti bo mas safe i ku tambe ku bo ta heal mas lihé. Yes. Anto esei ta e idea eigenlijk. Pasobra una bes bo speed up e healing process, bo tin mas energia mental tambe pa e ora dediká na e metanan ku abo a pone pa bo mes den 2022. Yes. So, So it's esei- healing time. It's healing time. Make it a commitment, guys. E ta un commitment ku bo ta bai heal, no tin distraction, no tin rebound. Focus riba abo i focus e ora riba bo metanan i pa sinti mihó. Right? Yes. Guys, mi ta contento di ta sinta aki nan di berdad danki pa boso atencion. Gislady danki tambe pa join nos awe. Danki. Mi kier a bolbe na bisa boso. danki. Danki na Credit Swing Masters, tambe na Subway y Mindset Reset pa por haci e programa aki posibel. Y nos lo ta back otro siman djamars ocho or same time. Please no lubida bo glas di biña. Um, Sharitza ta bisa, pone den un PDF. Dus e puntonan. Dus e ta bisa tambe Otro been siman. there. I e ta bisa danki na boso tur dos. Di nada, darling. Nos ta wabe ori otro siman den Unfuckwithable. Yes. Bye bye. Ciao. Bye.